27 tarik 6 mas 23 o norokno goti tai house ending rinai norok sajak play khlailadi sajak play takhadi hingkai video khlaina swkang norok channel no tapno kwtalni takai subscribe khaidedi tai bell icon no click khai notification ma majak khaidedi tai video no sajak tongkha like khaidedi hingkai tini ang norok no puila normal goti rinai normal goti o wngkha da norok ni bagui tini norok play khaimanai 83 38 11 12 18 81 21 22 তারপরে 28 তাই 82 norok sajak hangka abono play khaidi 5 ta khlaiye hingke sajak hai play ta khaidi hingke abono karoi bo no haino hai iwano hit kuti o norok sajak hangke play khlaidi hit kuti o norok bagui 65 25 61 58 88 45 72 51 25 50 11 93 abono norok sajak hangkai play khaidi 5 ta khlaiye hingkai abono kari bo haino hai special guti o norok riribano 68 50 41 17 31 27 14 abo bo norok sajak hangkai play khaidi 10 taka khai norok play khaimanai tai sajak hai play ta khaidi nai chwng thanani preview ni nainai nari 26 tarik o norok no ang je common number rimani abo success ongo nia pro hingke aboni bagui tini bo haino hai amai keno rikha hingke norok nainedi sajak hangkai norok play khlaidi hingkai 26 tarik tarpore norok no 27 tarik 27 tarik o naidi nia pro ang norok no 08 rimani success wngkha hingkai norok sajak hangkai play khlaidi sajak hai play ta khaidi hingkai tini 28 tarik norok no rikha je common number hingkai tini 28 tarik o hit number ba single number himano abo tongnai norok bagui 51 tai 68 hingke o duita no norok kisa 10 taka khai play khlai mano ba 15 taka khai play khlai mano hingkai house wngkha da nia pro ang norok no 5 house tai 0 house mani second round success wngkha hingkai chwng house naina swkang formula kisa norok no phurwngwi rwnai formula wngkha da omo hai je norok afar o jodi jesapano number phaikha abono tarik bai minus waisa minus tai plus khlaiwi norok ulta palta khai guti no thwngdi hingke aro success wngbo hinui khakao hingkai tini ni house wngkha da norok thwngwi mannai 3 tai 8 hingke abono karoi bo khai mano 4 ending hingke norok sajak hangka abo bo play khlaidi hingkai tini ni video asok video bangyagoi asok bainai yakarsinai hingkai malaya no next video o.